Un felis anochi, bon nochi, bon bini na otro edicion di Den Ambiente cu Louie Louie. Awe, today is Friday. Thank God it's Friday. Vamos agradecido cu nos yega na otro fin di siman despues di cinco dia di labor. Un felis anochi na bo cu ta siguiendo nos y cu a bin ta sigui nos durante henter e temporada di Carnaval. Awe nos tin otro programa tremendo, awe nos tin reportahenan tambe di eventonan cu ta tumando lugar e ultimo dianan aki. Nos tin algo di ambiente di muziek tambe pa bo riba e nochi aki. Nos tin un invitado tambe cu ta yega un djis aki y fuera djesey tambe nos tin nos branding partnernan cu ta haciendo posibel tambe cada un di e transmisionnan di e podcast Den Ambiente cu Louie Louie. Naturalmente gradecido na Fern Miles, mescos tambe cu Rinde. Un gradecimento ta bay na Curoil tambe cu ta un di e branding partnernan tambe cu ta sòru pa di e forma ey no solamente pone Carnaval move pero sòru pa bo tambe por disfruta di un tremendo y un feliz temporada di Carnaval 2025 y Oficina di Turismo CTB cu tambe ta contribui pa di e forma ey nos por produci y presenta e podcast aki pa bo. Awe nochi, awe ta nochi di hake. Pero prome cu nos cuminsa combersa riba hake y otro actividadnan cu tabata tin, mi ta kere ta un bon te un bon chance pa nos presenta bo y laga bo tambe mira Un dje campañanan great cu for di 2014 Corant Extra a cuminsa cu nele y cu ta e campaña di Rey ken ta sali Rey of Reina di Tumba y e aña aki nos tabata tin e campaña atrobe y nos ganador di e campaña ayera tarde a bay tuma su premio n'e oficina principal di Extra. Ban pa e item aki caminda cu bo ta mira e parti di entrega di premio y tambe comentarionan di e ganador y naturalmente nos cu a haci e pida reportahe aki pa bo. Ban ken ta rey of reina di tumba 2025? Mientras nos pia ta riba tera, manteniendo e bon manera, Pero acorda mi ta ken mi ta, tur respet. Pero acorda mi ken mi ta, ken mi ta. Siguidónan di Corant Extra, un felis atardi, bon tardi, bon bini pa esnan ku ta siguiendo nos riba e plataforma di Corant Extra, tantu riba e página di Facebook komo tambe e kanal di YouTube. Nos t'ei pa awe manera bo ta mira aki un kantidat di produkto ku ta forma parti di e tremendo kampaña ku a keda organisá pa Corant Extra, Rei Ken Ta Sali Rei òf Reina di Tumba 2025. Awe ta fecha ku nos ta hasi entrega di e premio i manera nos indiká den nos promoshon ta un pakete kompleto ku di produktonan kaminda ku dies persona por bai disfrutá di e ambiente di karnaval kantu di kaya ku e produktonan aki. Danki naturalmente na nos sponsornan ku hasi posibel, Best Buy Supermarket, meskos tambe Leañez i kompania i tambe nos otro branding partnernan ku ta Kooyman, Coca Cola cu fria y tambe KFC, Finger Licking Good cu tambe ta haciendo posibel e tremendo premio cu nos tin pa bo awe. Y nos kier invita nos ganador, esun cu a rey cu ken ta e reina di tumba y tambe e prome finalista, nos kier invit'e pa e pasa y bin dilanti. Y Mashona Angela ta nos gran ganador y Mashona, bon tardi. Bon bini! Bon tardi! Danki! Kon bai? Kon ta Mashona? Hopi bon! Hopi bon. Bo ta ei? Si, mi ta ei. Bo ta ei. Mashona, bo ta wende, lèt mi bisa así, bo ta wende konosí ku ta partisipá na diferente evento ku ta, laat nos bisa kompetenshanan ku ta tuma lugá riba radio, kesena ei. Kaminda pues bo no ta un persona deskonosí. Kon bin partisipá na esun aki di Festival di Tumba i m'a mira ku bo yena mas ku un formulario pa di e forma bo yega na e kombinashon i mi ta kere lo ta great pa sa kon bin ki momento bo a yega na Jeff Denis, Reina di Tumba i Pacho komo prome finalista. Bon ya eigenlijk mi ta tin nan tur dos kabes kabes. Dus tur eigenlijk mi pone esaki tur aña mi ta partisipá. Eigenlijk mi ta tin Pacho plus Jeff Denis. Dus ma ya Jeff Denis i Pacho, Pacho i Jeff Denis. Bo bolta tur dos banda. Tur dos banda. Era mi si koe meme. Exactamente. No, hopi great. Esaki ta nos premio. Hopi great. Ku Corant Extra a. traha riba dje durante di e kampaña aki huntu ku nos sponsornan ku hasi e posibel. Mi ta spera ku naturalmente abo i famia lo sa di disfrutá kantu di ruta di karnaval i disfrutá di tur loke ku nos tin ku nos sponsornan tambe a pone disponibel pa bo. Manera bo ta mira no ta solamente e karni i produktonan pa pa grill i prepará, pero tambe tin bibida, tin ku e bebe, tin juice, tin popcorn, tin te hasta cornflakes pa De todo. e mucha homber chikitu ei i tambe naturalmente limonada, awa i tur otro produktonan ku tin. I e serbes tampoko No no ta ta keda hasi for. falta. I E whisky. e wibinan ta ei nèchi pará banda di E otro ei. ponchenan tambe. Ke ponchenan tambe, juist. Unda bo ta para wak karnaval? Nos ta para banda di Stalantelen. Banda di Ku un Stalantelen. grupo di famia i amigu. I amigu. Ke ben awor ki esaki e ta yuda sigur ku Sigur, tene pakete. sigur. Sigur, sigur e ta yuda. Hopi kontentu. No, nos ta sumamente kontentu ku bo a partisipá i ku bo a keda kontentu pa loke ta trata e parti ei tambe. Tambe aserka nos loke hasi entrega, mi sa si bo ta hasi entrega sin, tambe di algun giveaway items ku nos a risibí di Kooiman. Oh, I ku great. nos lo kompartí i bo mes a hasi solo. No, solo Solo ta sigur. muchu di mas. Nos tin un pèchi i tambe nos tin e paraplü, naturalmente, pa e e parti ei i tuma nota tambe di algu great ku nos tin di KFC, Fan. ku ta un fan naturalmente pa e parti di calor dado caso cu ta Danki. haci calor. Pabia un bia mas Mashona. Hopi danki. Y nos ta spera cu bosan sigur lo sa di disfruta. Nos ta disfruta sigur sigur. Sa meldu nan caba. Hunto cu Sin Paulina cu ta di nos departamento di aviso y mi persona ya pa for di 2014 bulando dos aña cu nan tabata tin Festival di Tumba nos ta organisando e tremendo campaña aki pa nos cada bia ta un placer pa nos por otorga e premio na e ganadornan. I un bia mas danki naturalmente na nos sponsornan ku ta Best Buy Supermarket, meskos tambe Leañez i kompania i tambe gradesido na Kooiman, Fria, KFC i tambe Mangusá Hypermarket ku tambe a kontribuí pa di e forma nos por a traha henter e pakete great aki di premio pa Mashona i famia por bai disfrutá di Karnaval binti 25. Hopi danki! Un di e puntonan ku ta trese tòg basta atenshon durante e temporada di karnaval aki ta e kampaña di Ministerio Públiko, Ministerio di Hustisia i Kuerpo Polisial di Kòrsou Aktua Robes i Sintié Un Bes. P'e wikènt aki, djadumingu awor nos tin e promé marsha di karnaval ku ta e Marsha Hubenil i pa esaki e siman aki djaweps a tene e rueda di prensa kaminda ku a duna detaye riba e diferente puntonan, aspektonan, puntonan di atenshon ku ta sumamente importante sigur pa loke ta trata e públiko ku ta bai pa asistí na e eventonan di karnaval ku ta kuminsá tuma lugá e marsha pues Hubenil di djadumingu awor tambe ta konta pa e siguiente siman ora ku bo tin Tiener Parade, bo tin e Karnaval di Banda Abou, bo tin Gran Marsha, despues e Marsha di Despedida Hubenil i tambe e Despedida Grandi. Djaluna awor nos lo tin di bishita serka nos un fiskal i tambe un miembro di Kuerpo Polisial kaminda nos ta bai papia mas over dje kampaña aki di Aktua Robes Sintié Un Bes i tur e laga nos bisa diferente Kategoria di infrakshonnan, kiko ta e but ku lo bo tin di paga i tambe kon e proseso ta pa kaba di handle af ora ku bo haña bo den kontakto ku hustisia pa motibu di sea mal komportashon òf kalke otro un kaso ku presentá. Pero nos ta kere ku awe ta importante pa nos kompartí ku bo e un parti di e rueda di prensa ku tabata tin ayera kaminda ku señor komisario di polis Señor Jules Hilario a hiba palabra y a duna informacion riba diferente aspecto di importancia pa e eventonan publico grandi cu nos ta bay disfruta di dje den e recta final aki di Carnaval 2025. Ban pa e momento cu señor Hilario ta duna splicacion di cada un dje puntonan ayera durante di e rueda di prensa. Saludo na tur persona ku ta siguiendo e relato di dia aki. Di parti di Cuerpo Policial, tambe manera ya algun aña ta e caso, nos ta participando den e campaña Actua Robes Sintié un Bes. Cu inicio di Carnaval djadomingo tambe nos ta desea pueblo di Corsou un Carnaval safe y sigur, pero ta importante pa nos accentua loke ta e reglanan, leynan cu nos ta aplica con nos ta bay haci e parti aki. Un punto hopi importante ta stacionamento di vehiculo robes. Tur aña esaki ta bini dilanti, nos ke bolbe aksentuá ku no ta permití pa stashoná vehíkulo dilanti entrada o salida di kas òf negoshi den serkania di e marcha, tampoko riba e ruta di e marcha ni tampoko riba krusadanan asigná komo rutanan di emergensia, tampoko na paradanan di bùs. Polis lo laga tou tur e vehíkulonan aki riba gastu di e doño òf shofùr. Pa bo haña bo vehíkulo bèk bo mester yama nuebe dje sinku. Anto e vehíkulo aki bo por hañ'el bèk te ku dos ora despues ku e marcha terminá. Ta hopi bon pa nos aksentuá akinan tambe ku nos tin e kampaña di kita tur andando, pues bo vehíkulo mester tin tur su dokumentunan ku ta rekerí. Si no, durante e temporada di karnaval aki tambe bo vehíkulo lo wòrdu hibá na e tereno kaminda ku ta warda e vehíkulonan aki te na momento ku bo papelnan ta na òrdu. Lokual ku tampoko ta permití ta pa subi, kologá, sinta òf para riba un edifisio, muraya, hèki òf dranghèk òf opheto peligroso. Tampoko no ta permití benta di bebida na bòter òf na bleki. No ta permití niun tipo di vehíkulo, tampoko bròmer, baiskel, skuter, etc. Ora ku sera kaya. Tampoko no ta permití pa kita, tuma òf move ophetonan ku a pone na bienestar di órden públiko i di siguridat di tráfiko. No ta permití tampoko pa evitá, stroba òf stagna desaroyo regular di e marcha. Tampoko ta permití doñonan di negoshi òf kasnan riba e ruta pa laga permití eksesivo di kantidat di hende den e balkon. Ta bon pa nos indiká tambe ku na momento ku e marcha pasa, polis lo por pidi bo pa bo paga e músika. Esaki ta pasobra e parti di e evento einan a tuma lugá i polis tin ku sigui pa evitá ku einan tambe por surgi insidente di órden públiko kaminda ku polis ta primeramente enkargá ku kontinuashon di e marcha órden públiko riba e marcha ku tin ku sigui transkurí. Tur persona tin ku sigui indikashon di polis mesora i puntualmente na bienestar di órden i siguridat públiko. Hasi esaki mesora den e direkshon ku outoridat indiká. E momento i no ta e momento pa ban diskutí ku polis. E infrakshonnan di mas frekuente ku ta keda kometé durante temporada di karnaval, no sigui òrdu di outoridat, insultá outoridat den funshon, òf tambe no ta den posishon di un identifikashon bálido pa mustra outoridat. Espesialmente nos ke hasi un yamada na tur hóben, menornan di edat, mayornan partikular sigur den dianan di karnaval binidero pa e bon komportashon serka nos hóbennan, mayornan tira un bista riba esaki, konsientisá bo yu pa ku su komportashon durante di karnaval laga problema na kas. No sali kaya pa bin atendé esaki durante di e marcha. Númeronan di telefòn importante, nuebe djesun ta keda vigente pa kaso di emergensia, nuebe djeshete pa kasonan no di urgensia i nuebe djesinku pa kasonan ku ta relatá na karnaval. Di parti di Kuerpo Polisial sigur nos ke deseá na tur persona un felis karnaval. Sigui tur tep di prevenshon, informashon relevante di karnaval pa ku último medidanan òf mensahenan di Cuerpo Policial via di nos Facebook, Korps Politie Curaçao of comunicadonan cu nos ta saca. Un feliz Carnaval, ban comporta y disfruta. Gosa di Carnaval ku nos turistanan Disfruta di nos Carnaval i huntu tene Kòrsou CTB ta sostené e evento kultural Carnaval ta kontribuí pa trese mas turista Ai CTB Kòrsou. Konta, bo no por imaginá bo unda mi ta pará aki. Mi ta akinan na Nieuwe Haven Industrial Zone di Curinde aki na Dokweg. M'a kere ku semper akinan ta free zone. Ami ta bon bini, abo ta bon bini, Kòrsou kompleto ta bon bini akinan. Bo bai konta bo tur lokual ku mi ta wak, pero ta bon pa abo mes tambe subi riba www.curinde.com òf sigui e páginanan sosial di Curinde. E fun awor ta digital. E fun awor ta digital. Fun mas awor ta digital. Mas awor ta digital. Download the app. Okay. Con e bo ta scan. Anto swipe un punto now let's have some fun. I say yeah, yeah. Fun mas awor ta digital. Digital. Download the app pura. Hey, ta bon pa bo sa. Cu ta hopi premio tin cu bo por gana. I say yeah, yeah. Fun mas awor ta digital. Digital. Ay mama mia, mama mia, quiero el moquete mañana di carnaval. Ey, ta ken ta move trailer, move e karosa, ta ken ta move marcha, move carnaval. Ey, ta ken, ta ken. A nos carnaval, nos a trece pueblo cerca bo, pa nos celebra bo. Ay, na bo honor, mi carnaval, nos ta move marcha. Sende! Mientras nos pia ta riba tera, manteniendo e bon manera, te recorda mi ta ken mi ta, tur respet. Pero corda mi ken mi ta, ken mi ta. Bek den den ambiente cu Louie Louie y nos invitado ta ey presente. Nos tin e honor di por ricibi den nos Podcast Studio. Nos Reina di Carnaval di Banda Bou, Tishaira Kerk Martina. Welkom, bon nochi. Bon bini. Danki, danki pa e invitashon. Un placer pa mi pa ta den nos programa. Bon, Tishaira, kon a bai? Kon a bai? Lèmi mi bisa asina aki. Kon ta bai yendo te ku awor aki? Lèmi start na final pa nos bai dilanti. Te ku awor aki ta kanando sublime. Mi tin ku bisa mi ta yando Atencion y acogida asina special y unico di e pueblo di Bandabou, pero tambe di henter pueblo di Curaçao. Asina ta cu ta un temporada sumamente dushi pa mi te cu awor. Hopi actividad, hopi cosnan cu nos ta cana conhuntamente den grupo, pero tambe actividadnan caminda. Bo sa toch e organisacion ta bisa, no mi ta desea di mira abo presente of mi tin un conexion personal cu bo, nos ta desea pa bo tey un rato. Asina tabata e kaso por ehèmpel di ayera na Capriles Clinic tambe ku Maya Chancy tabata huntu ku e klientenan einan. Dus ta un temporada sumamente kargá pero dushi te ainda. Dushi te ainda. Ora ku bo asistí na laga nos bisa e instansianan sosial òf ku ta di kuido ke esena ei bo tambe ta haña un chèns di mira laga nos bisa loke Un hende komun i koriente no ta haña chèns di di mira. Kon bo ta eksperensiá esei? Ki impakto esei tin riba bo? Bo sa mi ta haña esaki sumamente great pa eksperensiá humanidat den su totalidat. Hopi bes nos ta papia di klientenan di di SGA, nos ta papia di klientenan di Capriles Clinic. Pasando hopi bes nos ta usa un un determinashon òf un determinado palabra pa nan, laga nos bisa loko, pasá ku no ku no ta bon etcetera. Sin embargo tin diferente afdeling, esei tambe mi por a sera konosí kuné ayera, tin esnan ku ta ku ta keda mas largu, tin esnan ku ta pasahero, tin esnan ku ta un tiki mas èrg, dus tin diferente grado, tin diferente, pero kada un di nan ta disfrutá di e karnaval tòg na nan manera. Ayera nan tabatin un song festival di Basilon, kaminda nan tabata un playback show. Anto kada kun, kada ken na nan manera, bo sa, tabata Den nan great pa goso. mi. Sí, tabata great pa mi di mira ku hende hombernan tòg, bo sa, aki aya nan ta lur, tira un sunchi, knip oog. Bo sa, e e humanidat ei no ta pèrdè. Sí. Ta algu ku bo por konsider'é un parti di freskura si bo ta deseá. Sin embargo, ora bo pensa un tiki mas dip, bo ta bisa, eh, te ser humano ta yama, te te carni, te sanger, ta loke cu nos ta antes, esaki nos ta biba diario. Dus pa ami, super great di por asisti na e tipo di eventonan aki social, caminda bo ta haña chance di ta un tiki mas cerca di e pueblo. i ta un tiki mas serka di henter e komunidat ku ta Kòrsou. Ku ta Kòrsou. Kon importante abo ta konsiderá bo ta embahador di Karnaval di Banda Bou? Bo ta tambe di dos finalista den e sertamen di den e elekshon di Reina di Karnaval. Kon importante bo ta mira bosnan ròl ku bosnan ta ehersé durante dje temporada i pa durante dje aña? Bo sa, esaki ta unu kardinal i krusial pa mi. Laga mi konta bo asina aki, na momentu ku mi a disidí di partisipá, mi a pone pa mi mes ku mi ta karga loke ku mi bai p'e te final. Te final ta nifiká un aña largu, miéntras bo tin e título i oportunidat. Anto, graag ora ku yega e final lo mi ke tambe sigui karga ku esaki, sea den banda komo coaching pa nos reinanan binidero. Dikon? Pasobra. Tambe mi tabata tin e sintimento di ku nos reinanan no ta aportando asina tantu manera ami lo ta deseá i òf manera ta mi vishon komo reina pa pa nos komunidat. Anto mi ta haña esaki ta un ròl sumamente fuerte ku nos tin, nos ta e portabos, nos tin e oportunidat pa yega un tiki mas serka di e pueblo pasobra Louis mi no ta tin ègt un nesesidat, laga mi ta sinsero, pa ta partisipando. Mi ta ya den programanan radial, televisivo, mi ta moviendo. Dus tur loke un un partisipante nobo ta buska ku ta eksperensia, atmirashon i e chèns di bin dilanti, ya ami tabatin nan kaba. Así es. Pero sinembargo mi a disidí tòg di partisipá pa laga un legado di Kon pa ta un reina, kon pa ta un digno reina. Anto esaki solamente nos por hasié ora ku nos tur hasié huntu. Ami ta karga e título, mi ta karga un un parti di nos poblashon awor aki, anto esei tambe ta algu ku ku ta yena mi pasobra ora ku bo ta reina di karnaval, nice, bo ta reina di karnaval. Sin embargo awor aki, anto mi no pa mi pone un diferensia asina grandi entre nan, pero awor aki ku mi ta kargando e título aki, ku mi sinti e akogida di e E pueblo di banda abou mi ta bisa, oh wow, mi ta kargando algu ku pa nan ta hopi importante, ku kisas ami mes no a pone asina tantu atenshon, ku ta e aseptashon, e e bin dilanti, e e chèns di resaltá ei, ku e pueblo di banda abou semper tin deseo i anhelo di dje. Dus mi ta kere ku nos ta e kara, e bos, anto nos ta e oportunidat pa hiba un mensahe, anto pa karga un sierto parti di nos poblashon. Dus. Mi ta kere e e momento ku tin un organisashon nobo na banda abou i e hecho ku despues di un rato tambe tin un reina di karnaval di banda abou ta net na e momento bo ta n'e turning point pa ku e desaroyo di karnaval di banda abou i E esei ta algo great pasobra bo ta bo ta experiencia e no ta un cos comun y coriente ah un reina di carnaval mas di banda abou pero no nos tin un reina di carnaval Sí, anto awor esaki atrobe na banda abou anto e ta e tin it feels different. Yes, anto e ta notabel tambe den por ehempel premionan ku ya mi a kuminsá risibí so manera nos tur sa Premiashon pa Reina di Karnaval lo bes ta aparte, tin tin un fecha stipulá pa esei, pero sinembargo tabata e anunsio ofisial ku dia di premiashon òf dia di elekshon ku Reina di Karnaval ta bai Brasil. Anto djadumingu pasá tabatin instalashon di e e plataforma di Task Force Karnaval Banda Bou unda nan a anunsiá ken ta e tim, ken ta e personanan ku ta forma e tim, Anto kiko e team aki lo bai para p'e? Anto i nan nan a anunsiá mi komo na reina, instalá mi komo na reina, anto nan a hasi menshon di e e premionan ku pa ami tambe lo ta lo ta vigente. Anto entre otro mi tambe ta bai Brasil huntu ku nos reina di karnaval, es desir ku nos tin reina di karnaval, laga nos bisa e banda riba, anto nos tin e banda abou tambe ku ta hasi e totalidat di loke ta Kòrsou. Dus Kòrsou ta den representashon na Brasil. Anto banda di esaki tambe mi a gana e e oportunidat pa ta huntu ku e grupo E Diferencia di Kunuku den Sí, Seú den Seú. komo reina di karnaval banda abou. Anto esei ta nifiká kaba ku henter aña lo mi ta kargando algu, lo mi ta kargando un pueblo, lo mi ta kargando un speransa, un adrenalina. Dus mi Pa ami, mi ta sinti mi sumamente honrá ku esaki. Hopi great. Ora ku bai informashon ayera òf podi ser adelantá tambe ku ey nos ta bai marcha na Brazil tambe. Ke feeling ta? Paso e sambodromo, e grandura dje kos, ki bo espektativa ta pa ku esei? Sí. Wak ta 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 lokuranan ku normalmente ta na televishon bo ta wak. Ora bo paden ta grita bo di oh wow! E trahenan, e muhénan, e e beyesanan ku nan tin, e tra e e e e disfrasnan grandi pero tambe esnan un tiki mas simpel. Laga nos bisa papiando di di hende muhé, trahenan un tiki mas eskotá, un tiki mas sexy ku bo ta atmirá semper. Bo ta bisa, mar un dia mi por di nan. Dus ora ku e anunsio, nos nos a haña e anunsio kaba ofisial, Sí. ku Reina di Karnaval lo bai Brasil, Yes. ku ta un di e premio mayornan. Anto, bo sa tòg tabata e anhelo manera, ai, I wish, I wish ku Sí. mi gané. Bo sa pa mi por bai. Anto na momento ku riba esenario mi no a a risibí e e Laga nos bisa e e titulo ei komo Reina di Karnaval. Ya kaba mi a karga Reina di Karnaval banda abou pasobra ta e promé anunsio ku nan a hasi. Juist. Anto ya mi a konformá numa pasobra ami tin un hende bo salu ora ku premiashon sali mi no ta diskutí mas. El a sali el a sali kaba. Sí, juist. Bo mester keda sportivo anto enjoy it. Juist, tin un kuerpo sofistiká sinta einan pa saka un titulo Anto mi ta kere tur hende por ta robes. Si es esun ku nan a saka, ta esun ku lo mester a sali, ami ta konformá i laga bai. Mi ta manda, ah, mi ta bai Brasil. Te ku djadumingu, anto mi ta hasi par di wega aki aya, mi a puntra organisashon, mi a tira un bala aki, un bala aya, nan ta manda, no, no, nos no por karg'é, no, pasá awor nos ta bezig pa forma e e e totalidat di e e team ku e aña aki ta nobo. Nos no ta kere, lugar den skondí nan tabatin nan bala poné pa shoot e djadumingu. Ta ora ku mi a risibí e grato notisia ei e tabata sorprendente pa mi, tabata emoshonante. So mi ta kere asta si ta un kos ku bo tabata sa kaba na momento ku bo skuch'é atrobe na duru riba un esenario ku henter un pankarta ku bo sa ku bo nòmber skibí riba dje, sumamente bunita i emoshonante. Dus tabata un. Un delicia emocional pa mi. Yes. Esei sigur ku si. Um, Tishaira, ban bek pa um, loke ta trata e parti di elekshon mes. Um, um, mas sinta ma wak e, e elekshon, ma e ku bosan ta ta hopi tight riba otro pa loke ta trata e parti di di presentashon, um, keseinan, pero um, konta nos algo over di e proyekto. Sobre nan a pasa e videonan riba e dia di e certamen, pero despues djei, um, lemme bisa asina ki no tin mas publisidat, Pero ta tòg interesante pa tende di bosan kada un kiko kiko pa bosnan ta banda bou anto kiko pa bosnan e e proyekto a nifiká. Ok. Laga nos bisa asina aki, na momento ku ya mi a inskribí pa partisipá na Reina di Karnaval, souiso ta pa un título bo ta bai pa Reina di Karnaval. Esei ta Loke e prome kos ku a yama bo, right? Pero den uno di nos meetingnan nan a menshoná ku posiblemente nos ta bai saka Reina di Karnaval for di e kuadro aki. Anto na e momento ei pa ami ya tabata manera, bo sa normalmente e plataforma di banda bo ta kaminda bo ta fula tera pa bo bai escenario Juist, grandi. hopi hopi hende ta hopi laga nos bisa den pasado tin diferente ehempel tanto den Prince Pancho tanto den den Reina Reina Grandi Carnaval. Reina te Seú. Reina Seú tambe nan ta bai banda abou prome gana e carnaval bai Seú gana anto sigui stap sigui Sigui bai subi, ariba juist. correcto. Dus e ora ei pa ami es na e momento ei per se e no a e no a grita mi ainda pero na momento ku mi a Sigui skucha kiko ta e intenshon. E intenshon ta pa krea basikamente un PR pa e organisashon, un persona ku ta bai sigui kana ku e organisashon durante henter transkurso di un aña, ku ta loke ku lo mi kier a hasi tambe komo Reina di Karnaval, mustra ku e persona aki ta vigente henter aña i ta moviendo henter aña. Anto na un momento ku mi a skucha ku Banda Bou tin esaki komo meta fihá, Pa ami ya el a habri mi mi horizonte, mi a cuminsa mira caba e luz, e laman, bo sa, mi a cuminsa mira henter e plataforma di banda bao. Anto esey tabata un titulo cu tabata cu tabata resalta pa mi. Anto na e momento e tabata, bo sa, no tin algun aña, segun mi si ta bon tres aña, pa ta mas exacto, cu nos a saca prome finalista for di competencia di Reina di Carnaval. Hacié pro hacié Reina di Carnaval banda abou. Sin embargo dor cu no tabatin un organisacion asina stipula cu bo sa cu a crea algo ya pa pa e reina ganador ta pone cu bo tin un reina pero basicamente e reina ta pa e momento y pa e marcha ey pero no tin hopi mas di haci pa cu esaki. Anto na momento cu mi a comprende kico ta e intencion di e organisacion. pa sigui move ku e reina, esei tabata mi mi yamada, tabata un latido hopi fuerte serka mi. Anto ora mi a kuminsá puntra, bon, kiko nos tin ku hasi pa sali reina di Banda Bou? Ki dia nos ta tende? Pasobra tempu ta bai, pasa short on time, ki bo tin ku hasi pa pa bo por gana e título? Mi kier sa manera un siman promé ongeveer, sí, un siman si si ta bon. Ke me e djaweps promé ku e siguiente siman di elekshon nos haña e anunsio kiko bo tin ku bai hasi. E tabata ku den tin un sekshon di kombersashon ku rado. Pa ku elekshon esei ta konta un kantidat di puntuashon pa ku anochi final di elekshon. Anto den e kuadro ei ta bai tin un segmento kaminda tambe nan ta kombersá di banda abou. E puntuashon di mas altu di e segmento ei, huntu ku un video promoshonal ku bo tin ku krea ku ta konta algu di Banda Bou, kontestando tres pregunta di Banda Bou. Kiko Banda Bou ta nifiká pa bo? Kon bo ta identifiká bo mes ku Banda Bou? Anto, kon lo bo ke aportá na karnaval di Banda Bou? Bo tin mag usa e background ku bo ke, bo tin mag di usa background music si bo ke, dus whatever ku bo ke, krea algu ku ta papia Banda Bou. Anto como mi ta un escritor ya pa algun aña ya algun idea cuminsa bula den mi mente. Entonces ora cu mi a pone mi pen cu papel tabata mi ta garantisa bo cu no ta ni cinco minuut cu ya e tabata formula y cla. Bo tin bo script tra. Corecto. Tabata bo tin cu trece den 45 seconde. Anto ya esey esey mi a haci. Mi a yama mi gran amigo Angelo Lawrence Anje Films cu ta un master den video editing etcetera. Anto huntu nos a yega na e totalidat aki. Mi tabatin algun image ku lo mi kier a mira. Si ta bon, mi ta invitá bo pa bo subi riba e plataforma di Facebook di Task Force Carnaval Banda Bou. Bo ta mira e video promoshonal aki. I tambe bo por subi riba website di Task Force ku ta www.carnavalibandabou.com. Tambe nos tin e video aki kaminda bo por atmirá i tambe skucha e kontenido di kiko ta Banda Bou pa mi. Anto ku a hiba mi na e título máksimo. Anto huntu ku esei tambe mi a sòru pa mi ta dokumentá riba banda bou. Dus mi a mi a hasi mi a hiba un kòmbersashon ekstenso ku señora Jessica Damon ku ta kargá ku informashon. Anto ora ku mi tabata kòmbersá kuné mi a bin realisá ku Tin buraku den nos historia di karnaval di Banda Bou. Tin kosnan ku no ta sigur. Ke men ku mi ta kere esaki pero mi no ta sigur. Anto tin unu ku semper mi ta konta di fo'i dia mi a tende te ku awor aki. Karnaval di Banda Bou tin un disputa di ki aña el a kuminsá. Laga nos bisa asina aki. Karnaval e grupo di scouting Felix Chacuto a lanta na diesnuebe seis ocho. Dia sinku di desèmber di diecinuebe seis ocho. E siguiente aña di yanüari ya nan a stablesé nan grupo di karnaval. Anto nan tabata yama e fiesta di disfras ku nan a kuminsá den barionan aki aya ta move. Anto komo karnaval tabata konosé reina, e ora ei nan a saka nan reina di e grupo. Pero ki ta pasa ku e grupo tabata formá e tempu ei scouting tabata hende hòmber so. Dus nan no a kambia e título pa rei. Nan a keda karga e título reina. Anto asina ei nan e promé reina di karnaval banda bo tabata un hende hòmber. Anto si einan a bini pa mi e pensamentu di pero kiko historia mes ta bisa pasobra Jessica tabata konfundí entre Papi La Cruz òf Papi Leito. Anto no tabatin un dokumentashon òf un hende ku sa ya un tiki mas sigur Kua di dos? Anto ta historianan ku aki aya un a tende, un a tende a bin akoplá huntu ku segun mi komprondementu tabata Papi Leitu, tabata e promé reina di karnaval di Banda Bou ku ta un hende hòmber. Anto esaki a pone ku den e video mi a inkluí e ora ei ku mi aporte ku lo mi ke duna na karnaval di Banda Bou ta pa dokumentá Sí, e ta un parti di historia, no? Anto ta lo ta great ku nan pa e organisashon i pa e region di Banda Bou pa bo tene registrá pa di e forma ei bo bo tanto pa tur bo san tur ku a sali reina di karnaval di Banda Bou pa dia un hende lesa anto mira anto ey mi ta yega ata Tishara aki ok an bon kon el a yega na e titulo kiko el a hasi ki kiko bo aporte tabata ta. I e ta e ta importante pasobra kada un di bosan ta sigui desaroyá den bida ku loke ku bo tin idea di bay hasi enton pa bo tambe ta keda semper un pida no den bo mente pero den bo kurason ku once upon a time. Mi tabata reina di carnaval anto ama contribui. Ama sòru pa tal cos. Anto e coaching cu bo ta bisa cu bo ke bay haci despues tambe tur esey ta yuda pasobra nos tin hopi hende tin bia tin temor pa papia cu ta un dje cos. Anto no ta tur hende por bay un les di public speaking pero nos por duna bo laga bo sinti trankilidad pa ey Nada no ta cambia. Unico cos ta ki mensahe bo ke hiba, ki mensahe bo ke trece. Siña esey anto haña tur e tips en tricksnan. No wak hendenan den nan cara, wak riba nan cabes, no kiko, no torno. Anto sinti bo rustig. Anto mi ta kere esey si ta esey entre otro ta ta bo idea, bo plan. E ta sumamente great pasobra Carnaval di Banda Abou tin su derecho di existencia. Mi ta kere ku e organisashon awor aki tin un tarea sumamente importante ku nan ta mantené nan mes awor aki na laga nos bisa esun produkto ku gobièrnu ta pidi pa kumpra ku ta e e marsha di karnaval henter e ambiente riba e djasabra bispu di gran marsha pero mi ta kere deep down seka nan tambe e intenshon ta pa e organisashon por bai bèk na su elekshonnan di Prens i Pancho na elekshon di Reina den e region di Banda Abou mes I ku e interes bolbe lanta. Anto esei ta loke nos a mira. Paso mi ke bisa bo ku bo tin suerte pushi of nan tin suerte pushi pero e hecho ku ya kaba e grupo tin e organisashon anto a logra sera dies grupo di banda abou pa bai bai partisipa ta demostra kaba ku tin un base di konfiansa. A bolbe lanta bek na banda bo pa ban ban join carnaval. Anto no ban tene nos mes como ay no ora bo lora zego bai pa bou banda bou. Nan ta weekend thuis, laman, kla. Bon mi ta corigi djis e parti ey di dies grupo pasobra lamentablemente el a bira sinku pero tambe tin dos grupo ya existente. Dus sinku grupo nobo anto dos grupo ya existente dus un totalidad di shete grupo di banda bou. Anto, mi no ta bai konta bo muchu informashon inside, pasobra mi ta kere lo ta un honor pa bo tin e komishon di e di plataforma di Banda Bou mes pa konta bo tur esaki mas amplio. Sin embargo, mi tin ku duna bo e e e djis e highlight aki si, ku e trahenan tur ta krea pa un persona ku ta den komishon di Banda Bou. Anto nan a risibí lès di kon ta krea un headpiece, lès di kon ta crea un un shoulder piece con ta crea zapato con ta fura bo zapato dus nos ta avansando Sí, a no. pie de la letra anto mi ta kere e grupo chikito of chikito no pasobra nan ta gruponan basta grandi pero for di e sinku gruponan ya cu tin forma aki esun cu a capta e les por dicidi cu mayan mi ta bay riba mi mes anto ta lanta un di ocho un di nuebe un di dies dus ta basenan cu bo ta sali pone anto manera mi a bisa organisacion tambe mi ta kier mi por bisa tambe ampliamente usa mi usa mi mi ta na bo disponibilidad pa bo usa mi laga nos laga e legado di Kon ta trata un reina di karnaval banda bou? Pasobra e trato ku mi ta yanda ora aki, mi ta di, mi ta bisa bo ta di kita sombre. Dus, klaro ku lo mi ke pa banda bou tin su mes elekshon a futuro. Nos ta purba mas ku klaro pa e ta otro aña mesora. Anto ku e eksperensia i e trato, pasobra wak, nos por bisa kiko nos ke, pero e trato ku bo risibí serka kada persona ta determiná kuantu hende mas ta bin serka bo. Sí. So si mi sali ei for bisa bo sa, het was leuk en aardig pa televishon, pero ora mi sali, mm, e trato ku mi ta risibí no ta loke ku mi ke. Sí. M'a pèrdè un, un grupito. Pero mi ta garantisá bo, e trato ku mi ta hañando awor aki ta di kita sombré, anto mas mi no por ke. Dus kada kos ku bini adishonal, mas ku klaro ta wèlkòm, pero e organisashon Di Task Force Carnaval banda bou ta moviendo hopi hopi bon. Anto ku enfoke mi ta keda puntra kon hendenan aki tin atenshon pa tur e kosnan aki. Ki momento nan a kòrda riba esaki riba esaya. Bo sa? Anto mi tin ku duna tambe por ehèmpel mi ta duna bo un ehèmpel anto mi mi ta yama danki na Kunuku Aqua Resort ku ta e sponsor di esaki ku otro siman ku Dios ke pa e weekend ei lo mi relahá serka nan na Kunuku Aqua Resort asina mi por ta preparando Pa mi marcha, pa mi sali fresh for di kamber, por ta dal un landa den mainta trempan, sali bai marcha, pero ta detayenan ku bo ta bisa, oh wow, nan a kòrda Sí, riba ku nan, esaki. nan a kòrda riba Bo sa esaki, tin entonces esei ta atenshon great. pa tur kaminda. Anto, mientras ku nan ta reglando nan propio kosnan pa e marcha kana smooth. Dus, mi ta kere ku sigur otro aña nos lo bai tin un elekshon, anto nos lo bai tin un elekshon tur afó. Kiko ta next pa bo? Ma e pregunta aki algun bia, anto aki nan sinta mi ta bisa bo sinceramente mi no sa. Mi ta kere a yega e kaminda ku kasi kasi mi ta sinti ku mi ta mishi ku plafond. Anto ora ku bo yega na e parti di mishi ku plafond, dos kos ta sobra. Sea bo tin ku bai for bo isla bai buska ekspanshon otro kaminda òf bo ta disidí no awor ami ta bai para na kabes anto mi ta bai duna e guia nesesario. Anto ami ta kere, mi ta kere ku tin Tishaira pa largu. Dus si ta nesesario a futuro pa mi bai ekspandé i bini bèk, esei nos lo tene den konsiderashon. Pero pa awor aki mi ta kere mi isla Kòrsou tin muchu mas nesesidat di mi aki. Anto trahando ku un komishon asina fabuloso manera Task Force Carnaval Banda Abou, segur lo mi ke ta parti di e totalidat. Pasobra mi no ta oriundo di Banda Abou, mi tin ku bisa. Mi ta gratamente, dignamente di bario di Seru Fortuna, Seru Papaya. Anto esei ta un di e motibonan ku ta laga mi sinti mi identifiká ku Banda Abou. Un bario asina humilde, asina simpel, bo sa, ku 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 ta kaminda ku bo no ta spera ku asina tantu ta sali. Anto gratamente semper mi a karga esaki. Ora ku mi bira na puntra mi di unda bo ta? Di Seru Fortuna, you know, pasobra m'a exhalá, m'a m'a logra. Anto kada bes ku mi logra, no ta no ta di orguyo di bisa di mi ego, ah m'a logra, pero mi ta karga mi bario bai kuné. Seru Fortuna logra. Anto mi ta kere esaki banda abou tambe ta sinti e nesesidat di dje. Anto si mi por aportá saliendo for di un otro bario di Kòrsou i bai engrandesé ayanan pa no sigui eksalá i kana bin ariba yuda tur sobrá, mi ta kere sigur lo mi hasi esaki. No, esei sigur. Tishaira, masha danki pa e oportunidat ku bo tabata tin pa nos por a kombersá ku otro. Bo mes a sigui disfrutá dje dianan aki. Tur e dianan awor aki ta segun mi ta práktikamente tur dia tin aktividat. Deskansá pa kara ta fresh pa bo por sigui siguiente dia. So tin bia bo ta haña bo ku entrevista parti minta trempan anto e kon ta bisa e anochinan ta bira mas largo anto e momentonan pa drumi ta bira mas kòrtiku. Pero disfrutá. Nos ta bai tene na banda abou ke men mi ta spera ku nos ta mi ta spera no nos ta bai topa anto enjoy dia di marcha di karnaval di banda abou i despues e gran marcha tambe ku marcha di despedida gosa disfruta pasobra kada logro manera bo mes a indiká kada logro ta un adelanto pa bo mes anto bria anto kòrda semper ku Tin mucha ku ta look up to you. Sigur ku si. Anto laga mi probecha di bo e espasio chikitu asina aki. Mi a partisipa ku un meta spesifiko pa sali for di un momento di di depreshon i angustia ku mi tabata pasando aden. Mi tin un baby di sinku luna. Mi kere hopi hende ora ku nan mira mi move ku mi bisa mi tin un baby nan bisa kon bo por? Mi ta lantando marduga ainda in the night. Mi sa anto lanta mi hinta fresh i sigui. Esaki ta netamente mi no ke pone komo un plaser so, un karnaval komo un temporada di goso so, pero mi ta hasi el ku e inspirashon pa yega un tiki mas serka di bo. Pa ki ki ora ku mi konta bo ku mi tin un baby i mi tin un yu muhé di di nuebe aña ku mi tin ku sigui yuda ku tarea despues ku mi sali kada interview, bo sinti bo inspirá ku bida tin muchu mas. Bida tin muchu mas pa sigui, pa pa krese. Anto kada bes ku nos logra dal e stap aki, manera mi a bisa kaba mi ta sinti ku mi ta kargando kada unu di di nos yunan di tera. Anto laga mi i mi historia ta bo inspirashon. Pronto lo mi tin muchu mas di konta di mi historia i mi karera pa asina tambe yega un tiki mas serka na e kurason di e pueblo. Masha danki. Nos a kombersá ku Reina di Karnaval di Banda Bou 2025. Tabata un plaser di por a tende di dje i su mensahenan tambe ki tin pa nos tur ku ta siguiendo e transmishon aki. Ban pa un break kòrtiku. Den ambiente ku Louie Louie ta kontinuá un djis. Bo kiko pa mi realmente karnaval di Banda Bou ta bal. Banda Bou pa mi ta nifiká lucha i optimismo, un pueblo ku nunka a laga bai for di nan historia úniko. Humildat ta lokual mas ta deskribí bo i esei ta lokual ta identifiká mi ku bo. Historia di bo karnaval tin mi fasiná, p'esei pa mi esaki mester ta dokumentá. Si mi granito mi por logra duna na bo karnaval, lo mi archiva bo historia pa. Awe, mañan i semper e ta disponibel pa pueblo di Kòrsou. Un karta dediká na bo, o mi kerido Bandabou. Gosa di carnaval cu nos turistanan. Disfruta di nos carnaval y hunto tene Corsou. CTB ta sostene e evento cultural. Carnaval ta contribui pa trece mas turista. Ay CTB. Corsou su nomber ta bria internacional. Ban demostra cu Corsou ta dushi. Y ban gosa di carnaval cu CTB. Ey, konta, bo no por imaginá bo unda mi ta pará aki. Mi ta akinan na Nieuwe Haven Industrial Zone di Curinde aki na Dokweg. M'a kere ku semper akinan ta free zone. Ami ta bon bini, abo ta bon bini, Kòrsou kompleto ta bon bini akinan. Bo bai konta bo tur lokual ku mi ta wak, pero ta bon pa abo mes tambe subi riba www.curinde.com òf sigui e páginanan sosial di Curinde. E fun awor ta digital. E fun awor ta digital. Fun mas awor ta digital. Mas awor ta digital. Download the app. Okay. Ku bo ta scan. Anto swipe un punto now let's have some fun. I say yeah. Fun mas awor ta digital. Digital. Download the app pura. Hey, ta bon pa gosa. Ku ta hopi premio tin ku bo por gana. I say yeah. Fun mas awor ta digital. Digital. Ay mama mia, mama mia, quiero el boquete na di carnaval. Hey, ta ken ta move trailer, move e carosa, ta ken ta move marcha, move carnaval. Hey, ta ken, ta ken. A nos carnaval, nos a trece pueblo cerca bo, pa nos celebra. Ay na bo honor, mi carnaval, nos ta move marcha. Mientras nos pia riba tera, manteniendo e bon manera, Pero corda mi ta querita, tu respet. Pero corda mi querita, querita. De ambiente ku Louie Louie ta kontinuá. Awor ke ban pa algu di músika, ban pa algu di ambiente, ban pa algu di henter e, laga nos bisa, henter ambiente ku tur e jumpenan, diferente jumpenan ku tin ta tumando lugá den e dianan aki. Ayera nos tabata tin un ratu na Kaya ta Papia, e evento ku a tuma lugá den Capital C na Hato i nos koleganan di Ban Jump ku Extra tabata einan presente i nan a kubri e parti aki. Nos ta kompartí esaki ku bo riba e nochi aki. Ban pa e presentashon di Jeon durante di Kaya ta Papia. di dje di Ata nos sera kinan tambe. Si. Live nos ta aki den ke me kone ki un tin chance pa edit nan derecha nan. Nos tambe ta disfrutando di e presentacion di e um, Kaya ta papia dje. Yera nochi ku um, Jayon baña chance di scucha un parte di presentacion di Jayon. Despues tambe Hunderly tambe drop in tambe y tambe tabata presentando. Keda pendiente. Nos tin un Amos Valentia Edition tambe pa bo. Mi ta laga e coleganan caba di edit e parti ey. Elmo! Bo a tende? Ke men sòru pa nos haña e vershon ei pa djaluna naturalmente nos lo por kompartí esei ku nos siguidónan pa loke ta trata e programa, e podcast Den Ambiente ku Louie Louie. Shownan tabata un placer pa por acompaña bo durante di anochi. Naturalmente danki na nos branding partnernan tambe cu ta Curinde, mescos tambe Funmiles. Nos ta gradici Curoil tambe y mescos tambe Oficina di Turismo pa dan a contribui pa nos por traha y produci y presenta e edicionnan di Den Ambiente cu Louie Louie. Awenochi, mañan y tambe djadumingu, naturalmente, sòru pa bo tin un bon komportashon, kumpli ku e instrukshonnan di polis na momentu ku nan duna esaki y ban disfrutá y gosa di karnaval y laga nos muchanan tambe bria den kaya djadumingu awor ku e presentashon di e kantidat di gruponan, un total di 21 si mi no ta ekiboká, ku lo ta presente den kaya pa di e forma di desfilá y pa nos por disfrutá di e kreatividat di e gruponan di karnaval. Tabata un placer, nos director pa awenochi Ruseño Sambo y un servidor Luis Curiel di por acompaña bo den e otro edicion di e podcast Den Ambiente cu Louie Louie. Feliz weekend y te djaluna cu Dios ke!